Light, camera and action. Okay, okay, okay. Take two. And cut. Wow, lovely shot. Zindagi aphili pi, I love you chithi nangpi. Lahai amo vangve bidi an ke nangthan lap mo nangle. Thenglo pen kapuri dam ha chiri abin. Karbi puchot ke kalilo nangke. Sengdo ka Karbi lo. Sir kereng sapis lo. Komat atir kereng sap. Kekan mate lapu ha, pu angsong si jong nangji ho, lapu. Pu kali pu arep sneng. Oi, oi, da. Ho. Pu ti ho. Lapu ho. Lapu an bang ho. Lapen lapu an ta sop thero saide lo. প্ৰথমে টিপিব লাগে, তাৰপিছত লগাব লাগে, তাৰপিছত জোৰে জোৰে কৰিব লাগে। অলপ পিছত দেখিব বগা বগা পদাৰ্থ বাহিৰত ওলাইছে। তেতিয়া গম পাব দাঁত ব্ৰাছ কৰা হৈছে। Nani nana biya kethe dolo pute kasu phule kangthi thika ke nilo ke. Nang businessman ma? Pini angbong nang nangdunde pulote neke pen nap kepon masi ponpe leso leso. Angho men thu kami so pinso angthin thepik het. Pi alun si kelun so apinso ya parang parang. Chinine pai. Nang ethidap oi mo nang ke an kachungkreng le nang chinghon ta ingtungte neke. Kithi alam ningje ri no, 5 toka nangpipo chocolate chonam nam rong. Ikachai nangpi ni rada. Pini terak ajoine saman long tahai. That kumari, nangtum ta dapprang dapprang. Te aklu ma nanghang jo nahi. So, so, aphi ong ta na, ong la ju. Phone nanglongle ni me anatum nang me phone nanglolo po, pulo ni phone nanglong thare po. Jut ok, jut ok, po pu. Nanglolo ni me nanglongle. Pulo thak ani pu. Not readable, not readable pu siksak. Pik bong netum arong te homework vedet ma. Chenam ta pai nang konat pensi lam pangrum re titi lo la-an pin ke thek ke. Ephong chokchedet pen sori nanghanglo pulote diya detlo. Lakini style, lakini style. Ako jongsi lasonthotsi next time ta repeat thu lapen sori nanghang pute non phong ke chelarvekpo pu mathara diya thudet. Ba, keche darling, nangke matha thek-o hedi. Ako jongsi next time ta lasonthotsi repeat thu lapen sori nanghang pulote laso ahut abang ke diya nangkelo, amahang tur thak nangpo. Marlo ke khoi po lason rong langlo. Ne khoi kre la bhai khoi. Neli men hedi, Bidarson Inghi. De nangli sarmar ma risomar la? Neli ma? Sarmar hoilo aphrang. Ye gadbad hai baba. Oh, kopi pu sarmar hoilo? Sarmar hoi mane, arloso abang neliphan nangchongthui de. Lason nangpachobai thap re ri. Oh. Amat neli sarmar hoi nangkoklo. Joko mali hon ning siksak kong. Hala reporter an hang to, dak protest no.